Tasiilami ippassaq pitseqangaatsiarpoq. Assinik takusaqassaagut upalungaarsimasunillu oqaloqateqassalluta. Angerlarsimaffeqanngitsut pillugit ualeq manna saqqummersitsineq ammarneqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsullu Katuami allanngorsarneqartut pillugit pulaartoqassalluta. Qimmit Nuummi killortittarfittaavat aamma alakkartissavarput pulaartoqarlutalu. Dronemik pikkorissartut pissarsilluarsimasut oqaloqatigissavarput. Illeq toqqaannartumik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaqortumi sapaatip akunnerata naanerani dronemik, tassa silaannakkut assiliivimmik pikkorissartitsisoqarpoq. Pikkorissaqataasoq drone pillugu annilaarnarsinnaasunik paasisaqarpoq. Dronemik pikkorissaasoq Qaqortumi studiami suleqatitta Sika Frederiksenip oqaloqatigaa pikkorissaqataasorlu paasiniaavigalugu. Maannakkut maani Qaqortumi issiaqatigaara Erik Christensen. Tassa una nerrivimmiittoq droneq. Taanna pillugu maani apersussavakkit. Taanna sunaana droneq? Naatsunnguamik oqaatigilara. Assiliivik silaannarmiittoq. Taanna naatsumik oqaatigalugu. Aqunneqarsinnaasoq. Immiussip assiliiniaraanni, filmiliorniaraanni, nunanut uuttortaaniaraanni, inunnut ujaasinermut, assigiinngitsorpassuarnik atorneqarsinnaapput dronit. Inuit amerlanerit isigisarpaat assiliivittut filmiliuutitullu. Kisianni allarpassuarnik aamma atorneqarsinnaapput. Tassa sapaatip akunnerani naanerani maani Qaqortumi pikkorissaavutit taanna pillugu. Suna siunertarivaa taanna? Kalaallit Nunaanni dronerniaraanni inatsisit malillugit allagartaqaqqaartariaqarami. Inatsisit nalunnginnissaat tamakkua suut inatsisit aappat dronernermut illoqarfiup iluani suut mianersuussassaapput sorpassuit inatsiseqarami. Qallunaat Nunaanni Trafikstyrelsip silaannaq aqukkamiuk aamma Kalaallit Nunaanni. Taava taakkua inatsisit aamma malillugit dronertussaagatta. Kalaallit Nunaanni amerlasuut inatsisit nalusaramik makkua dronit pisiniarfinni pisiassaagamik. Taava ilai pisiinnariarlutik arlaannik illoqarfiup iluani aallartiinnapajussinnaasaramikkit. Taava timmisartut allanut silaannarmut atuisut helikopterit timmisartut navianartorsiortissinnaagamikku. Immaqaluunniit nakkassagaluarpat inunnut ajoqusiillutik immaqaluunniit arlaat pigisaat ajoquserlugit. Nakkaraangamik makkua ikuallassinnaasaramik. Inuk aamma anginerulaat sukkasoorujussuarmik nakkartarami arlaannik ajortikkaangamik. Niaquk eqqoruk qungassuk napisinnaavoq, inummut toqutsinermik naleqarsinnaavoq. Taava ukua kursusereeraanni mianersuussassat inuit qulangernagu allallu inatsisit tamakkua malillugit dronernissamut ilinniartarput. Unioqqutitsigaanni aamma akiligassinneqarsinnaanani aamma taanna soorunami piusarpoq. Takunikuuarput mittarfiit qanippallaarlugit dronertut. Immaqa marluukkajuttarput dronit aquttut. Immaqa nalullugu inatsisit. Aappaa nalunagu unioqqutitsillutik. Tamarmik taakkua allagartaqaqqaartussaapput Kalaallit Nunaanni dronerniaraanni illoqarfiup iluani. Taava unioqqutitsisoqartillugu politiit akiligassiisarput. Immaqa aamma arsaarinnillutik. Kakkaami. Ingerlaqqippallaannginnitsinni ilanngutassiami takoqqaalaassavagut. Tassa maani pikkorissartitigavit tallimat peqataapput. Ataaserlu ullumi oqaloqatigaara. Officialerpalaarniassaaq atitsis. Kisianni maani ajunngilaq, kisianni sungiutereerniassavarsi. Kommune Kujallermi attaveqaatigiinnermi sulialik Anna P. Knudsenip drone pillugu pikkorissarnissi pisariaqartissimavaa. Dronernissamut allagartaqalerusullunga peqataavunga. Dronersinnaatitaanermut allagartaqartinnanga periarfissakitsunnguugama. Taavalu suliffinni atatillugu aamma atortaratsigu, drone atortalerusukkatsigit, taamaammat peqataavugut dronemik kursusimut. Aa, ila. Taava Una sukkasuumik qummuussaaq aap. Ulluni pingasuni pikkorissariarlutik pissarsiaqarluarsimavoq. Pissarsianik ulikkaarpunga inatsisit maleruagassat allallu annerteqaat tupaallannarput uannut. Illoqarfiit iluanni soorlu dronersinnaanera aamma killeqaramik. Immikkut allaat qinnuteqarsinnaalluni. Taakkullu maleruagassat inatsisillu unioqqutikkaanni aamma pineqaatissinneqarnermut imaluunniit akiligassitingaatsiarnermut aamma kinguneqarsinnaammata. Taava maani Qaqortumi heliport inissisimaffia illoqarfimmi qanittuaraagami. Tassanngaanniit 2 kilometeri iluani dronersinnaassagitta immikkut Trafikstyrelsimut qinnuteqaqqaassuugut. Taavalu portussusaa aamma apeqqutaalluni. Maani pukkitsunnguamik inissisimavoq immami ungasinnani. Qamilerussuk drone qameqqaarlugu aatsaat aquut. Drone pillugu Anna pikkorissarnermini pissarsiaqarluarpoq. Kaammattuerusupporlu pikkorissaasoqartillugu peqataasoqartarnissaa. Allagartaqanngitsunut dronelinnullu kaammattorsinnaavakka pinngitsoornatik pikkorissartigissagaat. Tassa aamma pineqaatissinneqanngikkunik akiligassitsissinnaapput. Dronernerinnaannginnami. Mianersorfissat maleruagassallu arlaqarput. Batteria ulorianarpoq, ukua kaavittui aamma ulorianarput. Inuit akornanni ateqqusaanngilaq tassami tankstationinut, politeeqarfinnut allanullu aamma ulorianartunut aamma maleruagassaqarpoq immikkut. Taamaammat kaammattuerusunnaqaaq kursus una tigissagaat. Taava sapinngisamik telteqqanaveersaarlugu arlaannik nakkaasoorsinnaavoq motor aallaruni. Taava tigoriaraluarnagu arlaannik motor aallarterikkit. Qummut. Taamatut aamma aallartissimavoq. Tassa piumasaqaateqaqaaq dronemik tassami allartartaarnissaq pingaaruteqaqaaq. Pikkorissaaneq ullut makkunani ingerlasut tallimanik peqataaffigineqartut. Immaqa amerlanerusinnaagaluarput. Tassa soorunami neriuutigineqaraluarpoq. Ilaannikkut akuttuallaarpoq eqqarsaatigaanni qanoq drone Kalaallit Nunaanni atorneqartiginersut. Taavalu qassit allagartartaartarnersut. Kisianni allagartartaartarnerat amerlatsikkiartorput. Takusinnaanngoraluttuinnaramik aamma suliffeqarfiit drone sumut atorneqarsinnaanera. Politiit qatserisartut, inuinnaat tusagassiortut, ingeniørit, inspektion assigiinngitsorpassuarnik atorneqarsinnaanera takusinnaannguleramikku. Taava suliffeqarfiit ingammik taakkua inatsit malunniarlugit allagartartaarumasarput. Kisianni ilaannikkut arrangereernissaa ajornakusuulaarsinnaasarpoq. Ilaannikkut suliffeqarfik ataaseq immikkut qinnuteqartarpoq oqarlugu uagut sulisuut amerlagunik. Kisianni ataasiakkaajuppata una pisinnaanngeriataartoq, una pisinnaasoq, taava ilaannikkut holdit sananissaat ajornalaartarpoq. Kisianni fleksibiliuniarsarisarpugut tamanut pitsaasumik. Ja, Erik, tassa drone paasinarpoq ulorianarsinnaasoq illoqarfimmi ateraani soorlu. Ikuallaqqajaasinnaavoq uku asereeraanni batteri nammineq aamma ikissinnaasarami. Ja. Soorlu oqaatigisattut, assigiinngitsut peqqutigalugu drone nakkarsinnaavoq. Qarasaasiaaraagami. Qarasaasiaq ajutoorsinnaavoq timmiap aporsinnaavaa. Immaqaluunniit paarinerlussimagaanni arlaannik plastikkiarput makkua sarpiinik paarsisut siggittoorsinnaapput, taava drone assigiinngitsut peqquteqarluni nakkarsinnaavoq. Imaassinnaavoq aamma batteri paarinerlussimasoq. Assigiinngitsut peqqutigalugu nakkarsinnaagami. Taava nakkaraangamik ukua batterisaat teknologi lithium batteri ikuallajussuaraagami ajoquseraangami. Taava tukkaangami ilaannikkut innersuussuanngorluni ikuallattarpoq. Tassa imaaliallaannarlu qaminneqarsinnaanani. Lithium batteri ukua ikuallaleraangat qaminneqarsinnaanngillat. Qatserummik, pulverit, imermik sapportarukkit sakkortuneruliinnassaaq ikuallanneq. Qanoq kaammattuerusuppit? Dronertarniaraanni, Kalaallit Nunaanni inutsit malillugu dronernissaq. Imminut illersorniarluni silaannarmik allat atuisut, timmisartut helikopterit allallu atuisut ajutumiinnginnissaat piniarlugit. Taavalu aamma kursusimi inatsisaannaannginnami teknikkerpassuit paasisassat, propellit, motorit, batteriit qanoq paarisassaaneri. Dronertareernikut aatsaat allagartartaartut. Eqqarsartarput ila kursusileraangamik oqarlunga nalunngereerpakka. Kisianni kursusileraangama aatsaat paasilertarpaa sunaaffa taama suli imaqarnerutigisoq. Tassa drone pillugu maani pikkorissaaneq iluatsilluarpoq. Taama nalilerpara. Erik, qujanarujussuaq maani Qaqortumi aallakaatitsivitsinni pulaarsinnaagavit. Uangalu qujan pulaaqqusaagavit. Nassuiaalaarluta. Sammisamik allamik saasaagut. Maanna toqqaannartumik Tasiilami upalungaarsimanermi pisortaq attaveqarfigissavarput Henrik Andreassen. Naluneqanngitsutut Tasiilami ippassaq piterangaatsiarpoq, allaat sakkortunerpaaffiani sekundimut 40 meterit angullugit sakkortutigisumik. Ilaatigut illut qaliai teqqaapput, tamanna pillugu paasiniaalaassaanga. Goddag, Henrik. Studiaminngaanniit tusaasinnaanngilara. Yes. Goddag, goddag. Yes, goddag. Tusaasinnaaviuk? Ii, tusaasinnaalerpakkit. Ippassaq Tasiilami pilagarma qatserisartuni tittimattusi piareersimavisi? Ii, sapaatip taakku nalunaarpiarneqartugut pilagarnitsaani DMI-minngaanniit taamaammat tassanngaanniit tittimaneq aallartippoq. Taavali uttut ilaat aamma ittoqarfik minitsersimavarput piareersartut ila teqqasinnaaluni, kisiisinnaanertik mitsiveqattaartut ila taavali amerlanngitsinnattaarpugut taamaattoq. Taavali aamma isumannaanngitsoq tassaniittoq eqqarsaatigalugu isumagineqarput taakkua. DMI-uuttuulaat naapertortugu sakkortusinerpaaffiata nalaani 40 meter sekundi sakkortussuseqartoq paasivara. Innuttaasuni attavigineqarpisi arlaanni ikiortariaqartuni? Ii, Iivi kattittugu qulingiluat nuupparpugut, ilaqutariit iluani nuuttartugut ittumit ittumut. Taakkununnga uagut ittumatuut isumagivarput, sinnera pulaliit isumagivaat. Taavali aamma suliatigut aallartinnginneranni tatta suuteeraarmata taakku isumaqatigiit suliassat aallartiaatsigit. Igalaat aserortertaliatsiinngitsut, igalaat Maria aserortertut, igalaat aserortertut ilaat, qiortartua aserorteriarmata malisinnaaginnaartulik. Taakkuali qujanartumik aamma iseqip suliarinnikuuarput pilagaasornaq kingornani ikiartulikkani piareersimaleqarnissaq tiiaraannarsinnaagalugu iseqip inilaani tunngatillugu. Taamaammat misigivugut piareersimalittut tattiinnartaasiit. Taanna eqqaariakkit soorlu aamma pilagaruutsuaajarmat ippassaq pilagarma sanitiliassagaanni qanoq ippa? Malunnarpoq sakkukitsuugaluartoq, soorunami nunakkaatsiaqqat aamma teqqarujuupput kisianni kiittarmi uuttuut 53 meter sekundimut angulersimavaat. Ippassartik 44 angulersimavaa sekund meterimut. Malunnarpoq taanna 10 sekund meterit missaanni sakkukitsuugaluartoq. Ja. Taakkua eqqaatatsiakkali apeqquliissamaariarakku aserortertararaa makkua pisalarujuit itti uppaliinni. Itti igalaap Maliani halaasiniorniguupput, igalaat marteriusaatut saamorujunnik taaneqartartut taakkua titartaat asertimapput pingasut ornigutimavarput. Saniatigut igalaat malisinnaaginnaartimalit pingasuupput aamma taakkua kikiattaareqartugut malipput, tilalaasigut soorunami aamma ikiartaligamik malittugut. Taavali taanna itte ataaseq, initsiat ataaseq, itte qaaja ikiartaligartaa alattugu aamma ornigutimavarput, 5 gange 1,5 meter upput missaaniippoq. 5 meter tilittussaq 1,5 meter qammut. Taanna aamma qammut qaattaqattaartoq isumannaarparput aamma taanna suliaanerani. Una eqqarsaatigalugu nunaqarfiit taakkuami arlaanni tutsiippa, uppaluunniit piareersimappivisi aamma? Soorunami kommuninngaanniit nalunaarput piareersimassanertulit, oqarpunga soorunalimi piareersimajuaannassaaq arlaanni piartaraluarpat. Aamma tattiinnartaasumik suliakkiinneqarsinnaali aamma taamanna. Soorunami aamma nunaqarfiit allat aamma taamaapput. Una Tasiilamut ilaa Tasiilamut una tunnganngilaq. Kisianni aamma nunaqarfiit eqqatsinniittut tunngavoq aamma. Taamaattaat isortuminngaanniit sakkortuliilarput nalinginnaasumik Tiilerilaat Tasiilaq. Taakkua sakkortuliilarput taava Kulusuk Kuummiit sammiligaat sakkukitsuugummi misigilerpaat pilamarneq. Nalinginnaasukkaarpoq taanna. Taava ippassaq ittammuulaartoq isortumut pilagaanngitsoq tamaani 2000 pilagalerpoq. Taava kernasiga aatsaat isortumut anngippoq. Innuttaasummi qanoq aarusertoqanngila? Innuttaasummi aarusertoqanngilaq, alasaamitsinni tusaleqanngilaq aamma mitsiveqattaagatta aamma aajuna. Nakkalaani apeqquliissuara, tamatta tila qanoq ippa? Tila tamatta soorunami tilagipput pilaqartaarneq kernasiit tilagittuaannaratta taanna aamma suli taamaappunga siuttumik terigipput unnuartilersoq tamaat qatsivitsinni tamaat pivoq. Hinnari, qujanaq unnuk manna toqqaannartumik nassuiaasinnaagatsiga, aannginniasi. Aa, qujanaq. Qujanaq. Pulaartukka siulliit Titta Geisler Heilmann aamma Ulrik Bajeri tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa Titta illit Katuami uanga manna saqqummersitsivutit qulequtserlugu Homeless Makeover. Tassa angerlarsimaffeqanngitsunik allanngorsaaneq. Taanna nassuialaarsinnaaviuk Homeless Makeover sunaana? Kandidatinngorniarlunga-una allaaseriakkit inuunerminni ilungersuutillit. Ilaatigut aamma angerlarsimaffeqanngitsut. Qallikkut allanngorsarlugit taava assilillugit. Taava paasiniaaffigalugit, ilisimatusarfigalugit. Qanoq imminut isiginarpa qallikkut allanngorsarneqarluni. Tassa taanna allaaserivara. Taava makeover allanngorsaaneq. Angerlarsimaffeqanngitsoq taamatut samminerani suna siunertaava? Periarfissikkusullugit allatut isigineqarnissaat, takuneqarnissaat, paasineqarnissaat, tusagassiuutitigut tusartarpagut soorlu aasiit taakku ajornartorsiutit. Taava periarfissikkusullugit allatulaaq aamma isigineqarnissartik naleqartutut misigisaqartikkusullugit tassami aamma inuttut pisinnaatitaaffigigatsigu ataqqineqarnissaq, naleqartinneqarnissaq. Taanna periarfissikkusullugu allatulaaq. Taavalu aamma siunertaralugu inuiaqatigiinni ilaa oqallitsitsinissamut. Qanoruna uagut angerlarsimaffeqanngitsut isigigut. Soorlu tusaamanartaramik nikagineqartorujussuusut suliffissarsiunnartariaqarput. Imaluunniit suliffissarsiunnassapput. Kisianni paasillugu tunuliaquteqarput aamma itisoorujussuuvoq paasisakka piffissaq kingulleq. Soorlu Harbouremi kialaarfimmi ullut tamaavisa, ullut tamaasa pingasunut allatsittariaqartarput unnuiffissaqassagunik. Taava ilai suliffeqarniarlutik aatsaat soorlu immaqa sisamanik aatsaat soraarlutik. Taava soraarunik ulikkaareersimasoq kialaarfik. Soorlu. Taava sumi suliinnassuunga imaluunniit suna pingaarnerua. Taava ilungersunarunartorujussuuvoq maani nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuuneq. Kikkulluunniit aamma eqqugaasinnaagamik. Ulrik, illit uani allanngorsarteqataavutit. Peqataalluni qanoq ippa? Nuann'. Tassa isummani qanoruna immersornarnermut taanna nuannequtigivaa taavalu eqqarsarneq uatsilaammagu tassami. Minutsialuinnaanngitsunut ungasinnerusumik eqqarsarsinnaaneq ammarnaqqutigivaa aamma. Iluaq. Suneqarpit illit peqataagavit? Killartippunga atisakkat nutaanik taarserput. Qanoq eqqartornerluni, qanoq oqalussanerlunga eqqarsariarsinnaanngilanga. Ajunngilaq, taanna tikeqqikkumaarparput, maanna ilanngutassiami takusaqalaassagatta. Ilanngutassiaq Katuami ippassaq saqqummersitsinissamut piareersarnermi immiussaq takusaqarfigilaalerparput. Tupaallappunga kvalitetiginarlugu. To, tre, fire. Sisamat. Naammarussaaq. Ila. Nassuerutigissavara uanga ukua eqqarsaatiginikuunermut. Pissangalugit qanormita misigissappat takullugu Katuami nivingasut. Ulluni qaninnerni aatsaat qaatuaqivunga. Aa, uangaak suliakka, uangaak assilisakka, uangaana saqqummersitsilersunga eqqarsaatiginngitsoorpara, ukua pinermut, qanormita misigissappat. Jamen altså, for mit ved- Hanni byggeteknikeritut ilinniagaqarluni tapparsimalerpoq uppeqqajaasalerlunilu. Taamaanneq byggeteknikerimut atuussinnaanngilaq. Taamaannera aallaavigissavara. Kialaarfimmioqatikkalu sapinngisannguarput tamaat inooqataassaagut. Allanngorsalaarnini eqqarsaammerneraa. Isikkora isikkoraara. Angerlarsimaffeqanngitsutut isigineqanngilanga. Uani suliami angerlarsimaffeqanngitsoq taamatut isikkoqarpoq. Taamatullu isikkoqarsinnaavoq. Tamatta inuuvugut, qanorluunniit atisaqaraluarutta inuttullu ataqqineqassaagut. Tupaallannalaarlunilu nuannerpoq. Namminerli atisakka iluarineruakka, allatulaarli imminut takulluni ajunngilaq. Innuttaasunut, immikkulli politikerinut immaqa, nalunaaruteqarpugut inuulluta allatuulli nalillit. Taava massakkut inissittussaavakka tulleriiaarneri uanga eqqarsarnikuugama før efter. Sioqqullugu kingornalu, allanngorsarnerup kingorna. Taava ukua 2020-mi kandidatinngorniarlunga allaaserisakka siulliit. Malinnaaffigalugit 8 tiimit allanngorsarpugut. Allanngorsarpagut. Ualik pingasuniit aqqarnut tungaanut. Sisuuginnaavilluni ulloq. Taava ukioq manna assilisakka dokumentariliatsinnut atatillugu aamma qanoruna. Taamanikkut assiliiginnarnikuugama assiliivimmik. Taava massakkut filmiliortoqarluta immiussivugut. Isumagineqarneq, qanilaamik tunineqarneq, soorlu ulluinnarni nalinginnaasumik, ajattugaasinnaasarami, immikkoortinneqarlutik angerlarsimaffeqanngitsuummata. Aamma tusartarlugu suliinnarsinnaappummi. Kisianni tunuliaqutai paasinngivillugu immaqa uffa sulerusukkaluarlutik kisianni Kialaarfimmi unnuisariaqarunik pingasuneqqissaat allatsittariaqarput ulikkaarussaannginnermini. Taava aporfiusinnaasarpoq aamma suliffik. Pissangaginerpaavara qanoq qisuariassanersut, qanoq misigissanersut. Ilai imminut takugamik aamma killitsinnikuugamik taamanikkut 2020-mi. Sunaaffa taamatut isikkoqarsinnaasunga. Usima aamma taamatut isikkoqartarnikuullunga. Massakkut soqutigiunnaarnikuugama eqqaaseqqinneqarpunga. Aap, imminut aamma isumagilaartariaqarpunga. Yes, Ditte, illit tassa taamatut ila isikkoq apeqqutaalluni innuttaasut isummiussortarnera qanoruna paasisaqarfigigit? Uani aallarteqqaarpoq, Los Angelesimiinnikuugama 2004-mi, taava Santa Monica, Los Angeles ilaanni Santa Monicamiilluta. Taava tassani angerlarsimaffigeqqanngitsorpassuit ullut tamaasa takusaratsigit. Suna aatsaat taama amerlatigisut uanga takugakkit. Puussiarsuaqarlutik qaleriiaallutik. Soorlu takuneqarsinnaalluni angerlarsimaffeqanngitsuusut. Taavalu tunerusunnalaartarlutik kisianni uanga taama amerlatigisut tunissagukkit, uanga vakartussaagama. Taava eqqarsarlunga qanortoq uanga aamma iliuuseqarlanga misiginiassammata takugakkit, isigivakkit, aamma illit inooqataavutit. Taava oqarfigillattaarlunga, God bless you, ila Guutip sernigilitit. Taava qujanaq illillu soorlu attaveqatigiilluta. Nunani allani maluginiarnikuuara angerlarsimaffeqanngitsut ilisarnaateqarput isikkukkut. Kisianni maani nunatsinni imatut malunnarpallaanngilaq. Soorlu Kofoeds Skolemi ila periarfissaqartarpusi atisanik aallertarnissaq. Inuppassuit atisakuminnik tunioraasarput. Ilai Canada-kuuseqarallutik imaluunniit North Face imaluunniit mærkevarer arlaat. Soorlu ulluinnarni takusinnaanngilagut kikkut angerlarsimaffeqanngitsuunersut. Taava taanna immikkuullaarissutigivarput uagut nunatsinni. Soorlu takuneqarsinnaanngilagut. Kisianni ilai immaqa Hus Forbi Brugsen silataani tuniniaasartut angerlarsimaffeqanngitsuunngilaq. Taava massakkut kisitsiseqqammerpugut angerlarsimaffeqanngitsut qassiunersut nunatsinni. Immaqa 500 missaani immaqa amerlanerusut. Kisianni assaat ila amerlat. Tupaallannartorujussuuvoq taama issittartigisoq. Taava kisianni oqaloqatiginerani aamma angerlarsimaffeqanngitsut soorlu suunngitsutut isigineqartarnerat. Annernarpoq, misiginneqataannarpoq. Ajattugaasutut misigineq, immikkoortinneqartutut misigineq. Eqqarsaatigisariaqarparput uagut inuiaqatigiinni qanoruna uagut qisuariartartugut inoqatitsinnut. Uulari, tassa illit passunneqarputit, killortillutit, qulinneqarlutit, atisassanik tunineqarlutit. Taamaaliorneqarluni qanoq misiginarpa? Eqqartornarsuuneq nalunangajappoq. Qanoruna misigisaq, qanoq innaami eqqartuinissaraluunniit, eqqartugassakka eqqaallattaarlugit apersorneralerama tammariasoq. Aap. Taamanimi immaqa utersaariarutta illit suna ulloq taanna eqqaamanersaqarfiginerpaaviuk ullormi tassani? Assilissuteqattaarnitta naammassinerani misigisaq qamani eqqumiitsoq pigivara. Pissutigalugu malunnarami aatsaat takuneqartugut immaqaluunniit tusaaneqalernarpugut qanoq pinerpoq. Eqqumiikkajaarami misigisaqarpunga. Taava misigissutsikka asoorsimangaarnikuungaarami tamassuma nalaani. Taassumami kingorna qanoq arlaatigut allannguuteqarpa qamuuna? Ilaana. Taava soorunami suliumassutit takkukkaangat sulilertaraluarpunga. Kisianni paasisarpara sulinnaavissinnaanngilanga pissutigalugu sulinerup nalaani arfineq-pingasunit sisamat tungaanut sulisaratta. Taavalu kialaarfiit pingasut ammartarput. Ingammik upernaap nalaani ukiamut sanneranilu ingerlaannarmik ulikkaartalernikuupput aasiit. Taava qanoq oqassaanga. Iliuusissaalatsinnartarpoq assut. Sulerusukkaluarlutit kisiannilu aamma unnuiffissaqarusullutit taakkuninnga qaleriittoortarneq immaqa. Aap, imaappoq. Sulerusunnartaralu qangalilimmik ukiorpassuarni sulisartooreerama. Taava ilaatigut suliartoqqittariaqartarpunga sulinnikuunanga. Taava utoqqarnut takutinniarnagulu qasoqqanersuara qanoq inneralu. Kisianni nukissaaruttuujuttarpunga nammineq suliumaginnaaq qeqqarmiungaarput asanngitsukkut. Titta taamatut angerlarsimaffeqanngitsuni isikkuisugallanngorsaariarnerpit kingorna. Allannguutini arlaatigut malugisaqarpit? Peqataasuni imaluunniit inuiaqatigiinni? Tassa peqataasuni. Peqataasuni. Aap. Ulloq ataaseq sammigatsigu, 2020-mi, taava aamma aasaq juuli 2023-mi ulloq ataasiinnaq sammivakka. Qanoq. Uannut tatiginninnerat erserpoq. Kisianni una soorlu inuunera allanngorpa, naa allanngunngilaq. Kisianni misigisaqarpoq ulloq taanna. Takuneqartut misigisaqarput. Paasineqartut misigisaqarput. Ulloq taanna. Naluara massakkut qanoq misiginarnersoq. Soorunami oqaloqatigisarpakka. Aap. Qanillinnikuuvugut. Aap. Assilitinnikuusullu. Kisianni uunga inuiaqatigiinni soorlu assit takutikkaangakkit. Oqarneq ajorpunga angerlarsimaffeqanngitsuusut. Taava takutikkaangakku, wow, kikkunukua ukua, kikkunukua uku nipilersortartut imaluunniit. Taava eqqoriarsigit sulerisuunersut. Taava ilai, nå, allaffimmiugut imaluunniit sumiuna sulisut. Taamatut aperiaravit, aalisartunukua imaluunniit arlaannik. Taava oqarama naa angerlarsimaffeqanngitsut. Aa, angerlarsimaffeqanngitsut. Tupaallattarput takugaangamikku taakku assit. Taava eqqarsaammartarlutik. Aa, qanoruna uanga isiginnittariaaseqartunga. Pilersitsivoq soorlu oqallinnissamut. Qanoq ulluinnarni eqqarsaatigisarnerigut. Ulrik, Tittap taamatut suliniuteqarnera qanoq isumaqarfigaajuk? Assut nuannerpoq qujamasunnarlunilu. Inuttut aamma malunnarami ammarnarnerujorujussuusoq. Isumapalaat tammartuussinerupput aamma. Tassa ajunngitsumik sunniuteqarpoq Tittap taamaaliornera. Neriunnermi, kissarnermi immaqaluunniit qanoruna. Naa, pilluaammernermiluunniit malunnartitsisarpoq assut qamuuna. Nuannaammernermi. Aa. Tassa Titta taamatut angerlarsimaffeqanngitsunik allanngorsaarutsit. Aamma piviusulersaarusiorpusi Peter Jensenilu, taakku suunuku? Massakkoqqissaaq isiginnaagassiassat piviusulersaarusiat marluk suliarivagut ataatsikkut. Aappaa nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu, taava aappaa inuit pinnguaataat pillugu. Taava una angerlarsimaffeqanngitsuuneq ima aallartikkami una ukiut 19-it perorsaanermi ilinniarfimmi ilinniartitsisuunikuugama psykologertitsillunga musikkertitsillunga attaveqaqatigiinnermik sammisaqartitsillunga. Taava soraalerlunga aalajangerama, uanga namminersortunngorusuppunga. Taanna misilikkusuppara. Kisianni soqutigisakka amerlanermik. Taava imminut aperalunga nipilersorneq aalluteqqissavara, ineriartortissavara, imaluunniit assiliisarneq ineriartortissavara, arlaatigut inuuniuteqarusuffigalugit. Imaluunniit anersaanilerineq, imaluunniit uanga kandidatitut ilisimatusarnikuunera nangeqqissavara ph.d.-mik, tassami. Periarfissanik ulikkaaleriataarama. Taava allattuillunga inisseriataarami, wow, dokumentariliorsinnaavunga, 2020, tassa ja, piviusulersaarusiorsinnaavunga. Allaaserinikuusakka, assilinikuusakka allanngorsartittut, nangeqqillugit, itisilernerullugit. Taava nipilersortartooriarama aamma taalliortarlunga, erinniortarlunga. Immaqa taava angerlarsimaffeqanngitsoq nalunngilara nipilersortartut erinniortartut. Immaqa taakkua immiussisarfimmi immiutsillugit, taava piviusulersaarummi ilanngullugit erinniat taalliaat. Taava ineriartuutaasumik sammisaqartitsiutigaluta piviusulersaarusiorluta. Taava taamatut ineriartorterujorakku Peter Jensen aperigakku ukiassami sulerissamaarput ulapippit. Aa, naa suliassarsioruttorlunga. Taava uanga piviusulersaarusiulerpunga ikiorsinnaaviuk uanga misilinnikuunnginnakku. Aa, ja, oqaloqatigiissinnaavugut taava naaperiarluta isumaqatigiippugut. Wow, ja, misilinniartigu. Qaammat ataaseq qaangiuttoq inuit pinnguaataanni aamma unammisartuugama siulersuisuni aamma siulittaasuullunga. Taava ataatsimeersuarluta Kangerlussuarmi eqqartoratsigu, inuit pinnguaataat qanoq siammartersinnaavarput, soqutiginartumik. Taava eqqarsaarlunga, ukiassami uagut piviusulersaarusiortussaavugut, immaqa uffa aamma inuit pinnguaataat piviusulersaarusiorisinnaaruttaripput. Qaa! Taava taamatut, taama Petermut sianerlunga. Nå, piviusulersaarusiaq marlunnik massakkut ataatsikkut suliaqarutta qanoq issava? Oo, ajunngilaq. Taava marlunngorpoq ataatsikkut. Ja. Taava Kujataani una nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu piviusulersaarusiaq immiussivugut Qaqortumi, Narsami, Ilulissani, maani Danmarkimilu. Kalaallit Danmarkimi nuuttartut. Naatsorsuutigivarput ukioru december, januar, februar naluara missaani naammassissallugu. Sivisussusaa minnerpaamik 72 minutsit. Taava angerlarsimaffeqanngitsut isaaniit samminerullugu. Taakku oqaluttuassartaat. Taava qaavatigut ineriartuutaasumik sammisaqartitsilluta soorlu qilaasiortippagut. Leif Emanuelsen oqalugiarnikuuvoq inuunerminni pillugu taava qilaasiortitsivoq taava immiussissooq immiussisarfimmi. Yes. Pissanganartorujussuuvoq imaqartorujorujussuuvoq. Taamaappasippoq. Qilanaarnaq naammasseriarpat takunissaa. Ulrik, illit siunissami arlaannik qanoq neriuuteqarpit? Kingullertut, apeqqut kingulleq. Tassa neriuutiginerpaavara ininnguami sanaffiusinnaasumik inissinnissara suliffiit aalajangersimasut tigullugu. Tassa ajunnginnerpaamik aamma maanngaanniit kissaatissavatsigut. Ditte Heilmann, Ulrik Bajeri. Qujanarujussuaq maani pulaartorisinnaagatsigut. Maanna sammisamut allamut saattussanngorpugut. Qimmit Salon Meqqorimmi Nuummiittumi immikkut iluataffigisinnaasaat soorlu killortikkiartorfigisinnaasaat uffarfigisinnaasaалlu ammaqqammerpoq. Salon Meqqorik illoqarfiup qeqqani Blok 6-imiittoq alakkarterparput. Diego Salon Meqqorimmut uffariartorpoq. Piffissammi taamaalinerani sila tutunnarsisimavoq. Nuummi Salon Meqqorimmi qimmit maani uffarneqarsinnaapput, killortissinnaapput kukiiartissinnaallutilluunniit. Diego uffalaassavara. Uffarfimmi qaqisissavarput. Diego. Aappariit meerartaaqqammersut Nina Bech Markussen aamma Angutitsiaq Jeremiassen Salormeqqorimmi Block 6-imiittumi namminersortunngoqqammerput. Salormeqqoq aallartipparpugut siunertaralugu qimmerpassuit Nuummi iluamik inuullutik soorlu iluartumik kukiit takivallaarnatik meqquit pitsaallutik anguniassagatsigu. Assut pingaaruteqarpoq. Nuannerpoq nammineersinnaalluni, nammineq oorisaatissinnaallugu isumaginnilluni ikiuisinnaalluni. Diegop uffarnerata nalaani ilaqutariit Mathiassenikkut aamma qimmiutillit silataani naapippavut. Najakkut pilersaarutaanngitsumik qimmiutitaaraluarlutik Lioqutertik qujagisaraat. Tassami nuannarisorujuuarput. Ulluinnatsinnut ilaalernera taanna nuannersorujuuvoq. Qimmiuteqarniaraannimi qimmeq isumagisariaqarpoq. Aallaqqaammut pikkunarpoq tassami ila ullaakkut, ualikkut, unnukkut taanna aneertariaqarnera taakkua sungiunniarnartorujuupput. Kisianni massakkut sungiupparput. Liomi aamma Salormeqqorimmiittareersimavoq. Taqqamaniissinnera peqqissiminanngitsorujuuvoq, suliarujuusarami taanna. Aallartikkattali qimmerpassuit isumagaat. Qimmit kisimik massakkumut isumaginikuuagut. Taakkua arlaqartorujussuupput, ilimagisanni amerlanerujussuupput qimmit. Qanoq iligisarpaat taamatut kiffartuunneqartarnertik uumasuutillit? Tassa iluarisorujussuuaat, amerlanerit qujamasuttorujussuupput iliuuseqarsimagatta. Diegolu isumagineqareerluni qujamasuppoq. Maanna pulaartukkat nutaat Salormeqqorimmi piginneqataasoq Angutitsiaq Jeremiassen aamma qimmia Diego. Tikilluaritsi. Qujanarujussuaq. Tassa ilanngutassiami takusarput una qimmit Diego aamma pulaaqataavoq. Qassinik-una ukiulik? Pingasuleeqqammerpoq qaammat kingulleq Diego. Suli piaraavoq. Kisianni tassa inersimasunngulerpoq. Piararujussuaq anginermut. Assut taamaappoq. Imaat, ilanngutassiami oqaatigineqarpoq qimmiutillit Salormeqqorimmi tassa iluatattartut. Aappallu meerartaaqqammerpusi. Namminerlu uani piginnittuullusi Salormeqqorimmi. Nuummi qimmerpassuupput. Qimmit isumagilluarnissaat qanoruna pingaaruteqartigisoq? Tassa pingaartupilussuuvoq. Aallartilluannginninni eqqaalaarusuppara uanga Ninalu ilinniarsimasuunngilagut uumasulernissatsinnut. Kisianni tassa pikkoriffigut ilisimasagut toqqammavigalugit ingerlarujoorpugut. Kisianni tassa isumagilluarnissaat qimmeq pingaartupilussuuvoq. Ingammik peqqissuussaguni inoqatimmi inunnullu ataqqinnissaguni. Tassa pingaarutit amerlaqaat. Arlaannik ukuninnga nassataqarputit suunukua? Tassa uani illaagutit aajukkua assigiinngitsut marluk. Ukua kusassaataanerupput siulliit. Taava aappaa meqqujaatitut taaneqarsinnaapput. Nalunngilai, tigugaangakkit nalunngilai sunaqalernerlutik. Tassa nalunngilluinnaqqissaarpoq. Ukiarsalernerani aasalernerani. Taakkua atorluarneqarsinnaapput katalertaramik. Ukua pitsassuupput assut katajaatitserujussuartarami meqqunni. Taava aajukua kukiiaatit. Marluk. Nuannarivallaanngisaa immaqa. Ja. Ukua kukiiaatit nalinginnaasuupput atortakkat. Nalunnginnami suunersut ersigilaartarpai. Kisianni. Aap. Taava uku una fiilitut, fiiliupput atorneqarsinnaasut assersuutigalugu piaraaguni. Taava ukua nungusarsinnaavai imatut killuinani. Aamma killuereernerup kingunerani ipисsinnaasarput ukua aamma atorluarneqarsinnaapput. Aap. Arlaanni ila qimmit sungiusarneqartarput soorlu pigineqartut arlaanniluunniit. Una arlaannik piginnaaneqarpa? Tassa piginnaaneqarpoq. Nalinginnaasumik inuttut oqaluuttaratsigu pikkorittorujussuuvoq nallarsinnaavoq. Taava takitilaarsinnaavara. Tusaalluaqqissaartarpoq. Aammalu filmiliutunullu. Tassa nallarit. Diego nallarit. Pikkorittorujussuuvoq. Aap. Iluamik naalagaqarluni una pivoq. Aap. Qimmeqarnermi suna pingaarnerpaava? Tassa pingaarnerpaavoq qimmeq peqqissuutinnissaa. Qiimatinniaraanni asaneqarluartariaqarpoq. Taava isumagineqartarnera pimooruttariaqarluni. Inunnut ataqqinnittuussagunik qaasunnanik iluamik isumagisariaqarpoq qimmeq. Aap. Tassa aatsaavissuaq Nuummi taamatut qimminik killuisoqartarluni uffa salongimi ammaasoqarpoq. Tassa ilissinni killortissinnaapput, uffarneqarsinnaapput, aamma kukiarneqarsinnaapput ilaa. Ja. Isumassarsiaq qanoruna pinngortoq? Tassa ukiut marluk sinnilaarpaa. Aapparaluunniit una marluulluta oqaloqatigeerujoorluta isummersuerujoorluta. Suna amigaataava nunatsinni. Taava una qimmilerineq eqqartoratsigu. Peqanngeriarmat qimmileriffimmik aallartikkusulluta pilersaarnikuuvugut. Taava tassa qimmerpassuillu inuit nalunnginnatsigit ilai, qanoq taassavara. Qimmiuteqarusuttorujussuullutik kisianni piffissaqanngitsoorsinnaasarlutik suligaangamik. Taava salongi tassa pinngortipparput, pilersipparput. Qimmitit tunniukkiartuinnarsinnaallugit kukiinik killuineq ersigigunikku nalunartikkunikku uagut taava isumagisinnaasarlutigit. Taava aamma uffarnissaat allallu meqqui killorlugit kusassarlugit. Qanoq atorluarneqartigivisi? Atorluarneqartorujussuuvugut. Ilimagisami ingerlalluarnerujussuuvugut. Aallartikkat uagutsinniippugut. Iluamik pisataqarnata qimmilerissutinik. Niina pinnersartarfikuat nerrivik atorparput. Quaannaveequseriarlugu qimmeq qaqillugu tassunga kukiiarlugu. Uffareersimaguni Niina niaqquminik panersaata, nujaminik panersaata atorlugu sakkukitsunnguaq tassa atorujoorlugu. Taamatut aallartisarpugut. Kisianni sivitsormat inerput meqqunik ulikkaartalerami. Taava tipaa allanarsigaluttuinnarluni. Lokalimik pissarsinissaq pisariaqalermat iluatsitsivugut lokalimik. Taamani ingerlalluartorujussuuvoq. Massakkut qimmerpassuit ulloq manna tikillugu naapinnikuuagut assigiinngitsorpassuit. Uani tarripput. Takusinnaallugu soorlu nuileriffimmikkaangatta ila atortut quligutit. Suu assigiinngitsut qinigassarisarpagut. Ilissi suu qanoq sumi pissarsiaraasigit? Qaqorsaatinik atuisarpisi? Qaqorsaatit atugarivagut. Tipigissaatitallit taavalu tipigissaatitaqanngitsut. Assigiinngitsuugami qimmit. Ilai sapigaqanngitsut. Soorlu uagut. Taava aallartippugut qaqorsaatit maani illoqarfimminngaanniit pisiarisarlugit. Taakkua ingerlaterujoorpagut. Taava nittartakkatigut nassaartulerpugut assigiinngitsut. Isaasalerlugit iluarnerit imaluunniit naleqqussarnerusut qimminut assigiinngitsunut. Ilai qaqorsaatit ilai qimmit soorlu meqqui qaqortoq qaamasunut tulluussakka peqarami. Taava assigiinngitsut aamma angissutsit qanoq meqqui allanartunut qaqorsaatit aamma atortarpagut. Siunissami arlaanni ineriartortinnissaanut takorluugaqarpisi? Ja, takorluukkanik ulikkaartorujussuuvugut. Massakkuugallartoq tassalerngerput inissaqarluarpoq. Isuaniissaaq isumaginnittarfik qimminut uumasunut. Taava iseraanni isumasiorpugut pilersaarpugut pisiniarfeeraninnissaa. Tassa qimminut, qitsunut, pequtit, nerisassat assigiinngitsorpassuillu allat pigilerusuppagut tuniniarsinnaasatsinnik. Yes, tassa ineriartortitsissamaarpusi. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Qujanarujussuaq. Illeq maanna naammassivoq. Sisamanngorpat aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.